A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se muangx zoux oc. Yie ganh yaac yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix faaux mbuox nyei jauv. Naaic gaax meih faaux mbuox mienh fai? Aav dangh faaux haaix nyungc mbuox hnangv deix nor faaux mbuo manc-manc gorngv orqc. Mv baac jaa-ndaangc oix gorngv taux naaic nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo gorngv taux maaiz maaic fai maaic huox fai bienh huox wuov joux waac orqc. Mbuo gorngv huox, mbuo heuc huoqv. Huoqv caux huox fih hnangv nyei. Huox se mbuo maaiz maaic, mbuo zoux saeng-eix, mbuo mingh bienh ga'naaiv camv nyei. Maaih deix loz-hnoi nyei mienh ninh mbuo longc maaz tor, longc maaz bienh, fai longc zaangx fai longc ngongh fai longc mbuo mienh ganh nyiex fai bienh fai camv nyei zungv ga'naaiv mbuo dorh daaih camv nyungc nyei mbuo heuc huox, bienh huox, maaic huox se hnangv nor. Mbuo mienh heuc huox, Janx-Kaeqv heuc huoqv, naaiv se daaih dongh wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi tengx jienv hnamv liuz tengx jienv naaic gaax mbuo ganh, liuz aengx samx mangc gaax mbuo nyei sin henv nyei mienh. Gorngv taux meih faaux mbuox mi'aqv fai? Mbuo mienh, mv gunv mbuo oix mingh haaix, oix zoux haaix nyungc, da'faanh mbuo oix caux mienh juangc jauv, maaih deix se zoqc nyei nor mv zuqc faaux mbuox, mv baac nzengc-nzengc camv se gorngv hungh jaa heuc mbuo zoux sou, mv gunv cuotv seix nyei sou, mv gunv mbuo mingh ndie-sai nyei biauv, mbuo mingh lorz ndie-sai wuov ndiev ndie-biauv, mbuo yaac zuqc maaih naaiv norm mbuox. Fai maaih deix mbuo maaih mienh oix zuqc faaux mbuox mingh Janx nyei dorngx, mingh zoux haaix nyungc, mingh tov sou, mingh zoux camv nyungc nyei lorz camv dauh mienh nyei mbuox, mbuo oix zuqc faaux jienv. Ih jaax hnoi maaih deix hungh jaa oix bun ga'naaiv baeqc fingx, oix bun ga'naaiv mbuo, mv baac mbuo oix zuqc faaux mbuox. Maaih deix se mv zuqc maaiz, mv zuqc bietv, yaac mv zuqc mingh zoux haaix nyungc, mv baac oix zuqc faaux mbuox. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac longc jienv jiex se faaux mbuox nyei dorngx. Faaux mbuox ndaangc liuz nqa'haav ninh mbuo ziouc ei jienv mbuo nyei mbuox heuc mbuo cuotv daaih zipv deix ga'naaiv. Mbuo mingh hungh jaa dorngx maaih deix mbuo mingh, ninh mbuo heuc mbuo nyei mbuox liuz, heuc mbuo cuotv mingh yietc laanh yietc laanh nyei cuotv. Haaix dauh faaux ndaangc, wuov dauh nyei mbuox ziouc zuqc heuc ndaangc. Maaih deix mbuo yiem ndie-biauv, mbuo nyei guaax cuotv seix fai mbuo ganh mv longx mingh lorz ndie-sai fai, mv deix yietc zungv naaiv mbuo zuqc maaih mbuox nyei. Se gorngv beiv hnangv meih mingh ndie-biauv, mbuox meih yaac mv mingh faaux, mv mingh bun Janx tengx meih faaux, mv zeiz meih ganh faaux lorqc, mv zeiz meih ganh fiev. Meih mingh mbuox joux ninh mbuo gorngv taux meih nyei mbuox heuc haaix nyungc, fingx heuc haaix nyungc, benx m'jangc dorn m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv mbu'ziex hnyangx. Dongh mv deix naaiv meih mingh faaux mbuox, mingh faaux mbuox se bun waac Janx tengx meih fiev, tengx meih faaux meih nyei mbuox. Se gorngv meih mingh taux lungh ndorm nziouv nyei, lungh mv gaengh njang, meih taux ndie-biauv mi'aqv, mv baac meih mv mingh gorngv meih nyei mbuox, yaac mv mingh lorz yiem naaic zoux gong nyei Janx, mbuox ninh mbuo tengx meih fiev, meih ziangh aanx nyei naaic zuov, ziangh hnoi nyei naaic zuov, Janx haih heuc meih nyei mbuox nyei fai? Janx mv haih heuc weic zuqc meih mv maaih mbuox yiem wuov ninh mbuo nyei sou-daan, zeiz nyei saah? Ninh mbuo nyei sou-gorn mv maaih mbuox. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih ziangh hnoi yiem naaic zuov taux hmuangx, luonx hnaangx yaac mv nyanc, yaac mv duqv buoz njormh, mv duqv mingh haaix ndau, mv baac meih nyei mbuox mv haiz ninh mbuo heuc aqv, mv haiz ninh mbuo heuc meih nyei mbuox, mv haiz ninh mbuo cuotv joux meih nyei mbuox, weic zuqc mv maaih meih nyei buonc mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo kungx hnamv jienv zuov hnangv, yie yiem naaiv zuov, yie yaac mv zoux hoic mienh, yie longx nyei. Hnamv daaih hitv deix ndie-sai buatc, ndie-sai korv-lienh yie, ndie-sai ziouc daaih heuc yie nyei mbuox fai? Mbuo yietc hnoi yiem naaic zuov, mv zeiz daan yietc hnoi meih zuov yietc hlaax mv baac meih mv duqv, weic zuqc meih nyei mbuox mv duqv faaux yiem ninh mbuo nyei sou-daan. Se gorngv meih mingh taux wuov, meih mingh mbuox ninh mbuo yietv zoux gong, meih ziouc mingh mbuox ninh mbuo gorngv meih mbuox heuc haaix nyungc fai zorqv meih nyei sou bun ninh mbuo mangc, ninh mbuo ei jienv naaic fiev daaih. Ninh mbuo fiev ziangx, aav dangh ninh mbuo heuc meih yiem haaix zuov fai ninh mbuo betv nqanx wuov zeiv dueiv wuov nqanx bun meih nanv jienv fai, liuz heuc meih yiem wuov zuov, aav dangh maaih mienh yiem wuov heuc meih. Hnangv nor nor, meih mbuox liuz mbuox ninh nor, mv gunv zaih dangh nziouv zanc ziouc maaih mienh heuc meih nyei mbuox. Mv baac se gorngv meih mv mingh zoux dangh norm sou-gorn, ndouv mbuo zuov, mbuo zuov taux mbuo ziangh hoc jiex mingh ziex hnoi ninh mbuo yaac mv heuc weic zuqc mv maaih mbuox yiem ninh mbuo nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo hnamv taux lingh wuonh wuov bung ndau fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ziex dauh ninh mbuo se cuotv seix daaih, domh mienh ong-gux daaih benx sienx Yesu nyei mienh mi'aqv. Hlo deix ninh mbuo yaac gan jienv mingh leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo yaac haih nzung, ninh mbuo haih hoqc baaux nzung, hoqc daux gaux, hoqc doqc Ging-Sou. Haaix nyungc yaac haih nyei, haiz hnamv gau Yesu mv fungc aqv. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo ganh mv gaengh duqv zipv Ziouv benx ninh mbuo ganh nyei buonc. Ninh mbuo ganh nyei mbuox mv gaengh duqv faaux yiem Ziouv nyei sou-daan. Hnangv naaic nor, haaix jangx mbuo mv gaengh duqv cingv Yesu bieqc daaih yiem gu'nyuoz mbuo nyei maengc, yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv. Yesu daaih yiem ga'nyiec maengx mv gaengh bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Yiem gaengh ka'ndau zuov jienv meih hnangv, ninh mv haih bieqc daaih caux meih yiem. Hnangv naaic mbuo ndongc haaix hnamv yaac baac mbuo mv zipv ninh bieqc hnyouv, m'daaih yietc liuz zoux kaeqv hnangv, mv haih daaih caux mbuo yiem, mv haih zoux mbuo nyei Ziouv. Ziex nzunc mbuo maiv haih caux ninh jiu zuoqc doic. Mbuo mv haih hiuv duqv ninh aengx gauh camv naaiv, mbuo yaac mv haih weic ninh njiec buonv fai zoux haaix nyungc gauh camv ih zanc mbuo zoux jienv naaiv, weic zuqc mbuo caux ninh mv gaengh zuoqc doic. Yesu wuov zanc yaac gorngv, meih mbuo muangx jienv yie nyei qiex da'faanh haiz yie ngaengv gaengh, mbuo koi gaengh ninh zuqc bieqc aqv. Mv baac se gorngv mv koi gaengh, Yesu yaac mv borngz jienv bieqc oc. Ziouv ninh mv borngz, ninh mv aapv haaix dauh, ninh mv zoux haeqv haaix dauh, hoic haaix dauh aapv bun mienh zipv ninh, sienx kaux ninh. Mbuo ziex dauh maaih deix nziex mbuo laaix mbuo longc zuqc sienx Yesu mienh nyei auv fai? Maaih deix mbuo m'sieqv dorn mingh bieqc zuqc sienx Yesu mienh nyei biauv, mbuo ziangh waac haaix jangx benx sienx Yesu mienh mi'aqv nor. Ziex nzunc zoux mbuo, mbuo ganh nduov zuqc mbuo ganh ga'laaic zoux, mbuo nyei mbuox nziex duqv faaux mi'aqv fai? Dongh mbuo mbenc hnaangx nyei ziangh hoc ninh mbuo tengx mbuo daux gaux, ninh mbuo tengx mbuo njaaux mbuo longc Ging-Sou, tengx mbuo gitv huon lo haaix, mbuo ga'laaic zoux mbuo ziangh waac benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Meih ganh mv duqv cingv ninh zoux Njoux Ziouv, meih ganh zungv mv hiuv gorngv meih se benx zuiz-mienh, meih hnangv deix nor haih benx ninh nyei mienh? Hnangv Yesu gorngv nor, mbuo mienh da'faanh wangc siangx nyei nor, mv maaih haaix dauh qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo mienh aeqv, hiuv duqv mbuo henv nor, mienh cingv baac mbuo zungv mv mingh nyei aqv. Ndie-biauv naaic mbuo maiv oix mingh. Mingh taux zuov zuqc lauh, guangc gong, guangc ziangh hoc, guangc njormh jaax, guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv mbuo nyei jai-dungx, guangc jienv mbuo nyei liangx-ndeic mingh yiem wuov ziangh hnoi nyei zuov ninh mbuo, mv maaih haaix dauh oix mingh zeiz nyei saah? Cuotv liuz gorngv yie hiuv duqv yie maaih baengc hniev nyei, hnangv haaix zuov hnangv haaix zorc daaih mv haih longx, oix zuqc mingh bun ndie-sai tengx zaah mangc gaax. Liuz aeqv, lorz deix ndie nzuonx daaih nyanc fai oix zuqc mborqv sim baqv ndie fai mbuo ziouc oix zuqc mingh hnangv, mv maaih haaix dauh oix mingh. Se gorngv yie henv yie mv mingh. Yesu daaih gorngv, mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv yie haiz yie benx kuv mienh, yie haiz yie ganh nernh nyei, yie ganh henv nyei, yie mv qiemx zuqc haaix dauh tengx yie, yie mv zuqc bangc mienh, m'dauh se mv gaengh qiemx zuqc, mv gaengh taux dorngx. Maaih deix mienh ga'laaic zoux gorngv, nziex mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc benx ndau waac mv henv nyei mienh, mv maaih banh zeic nyei mienh, mau nyei mienh, baengc camv nyei mienh, ga'naanh nyei mienh, za'gengh ndortv naanc nyei mienh cingx daaih sienx duqv hnangv. Mv baac gengh zien yiem gu'nyuoz hnyouv. Yesu gorngv, da'faanh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo haiz ngorc nqaatv taux Tin-Hungh nyei jauv wuov dauh maaih njien-youh. Dongh dauh Ziouv oix daaih lorz ninh. Liuz Yesu ganh gorngv, yie daaih se mv zeiz daaih lorz kuv mienh, mv zeiz daaih lorz mengh dauh longx nyei mienh, mv zeiz daaih lorz maaih nyanc maaih hopv nyei mienh, mv zeiz daaih lorz ndau waac nyungc-nyungc maaih nzoih nyei mienh. Yie daaih lorz mengh dauh waaic nyei mienh. Yie daaih lorz ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh se mv zeiz kuv mienh baac Ziouv daaih lorz dorngc jauv nyei mienh. Za'gengh zien mbuo dauh dauh zungv dorngc, dauh dauh zungv maaih mv deix jauv mv baac mbuo mv hiuv. Yiem gorngv mbuo hiuv mv hiuv aeqv, mbuo laengz laengz mv zeiz gorngv yie mv hiuv, yie gorngv yie mv maaih, yie mv zeiz, yie mv benx, yie ziouc za'gengh benx kuv mienh, mv zeiz. Dauh dauh mienh ei Tin-Hungh mangc mbuo se mv zeiz haaix nyungc kuv mienh. Mbuo se benx lungh ndiev nyei mienh. Lungh ndiev nyei mienh se benx waac zuiz-mienh hnangv nor. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mv duqv faaux mbuox yiem ziangh maengc daan, wuov dauh se mv zeiz ninh nyei mienh. Mv gunv meih ndongc haaix hnamv, ndongc haaix hiuv duqv ninh, mv baac mv gaengh benx ninh nyei mienh, weic zuqc mbuox mv gaengh duqv fiev. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv oc, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Mienh muoz-doic, mv yiem Ging-Sou naaiv mangc longx, ninh gorngv duqv zaqc yaac gorngv duqv hniev nyei. Yesu gorngv ninh gorngv zien, se mv zeiz gorngv-baeqc, mv zeiz la'guaih gorngv, mv zeiz hnamv daaih fai m'nziex hnangv nor mv bei. Mv baac Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mv siang-yungz jiex, siang-yungz se mv zeiz yiem mbuo nyei sin zaangc, mbuo yiem maa nyei ga'sie cuotv da'yietv nzunc seix mi'aqv. Aengx cuotv da'nyeic nzunc seix se yiem lingh wuonh wuov bung cuotv. Dongh mv nyungc cuotv se yiem Yesu gu'nyuoz cuotv seix. Cuotv mv nzunc nor, dongh waac yiem ninh nyei biauv cuotv seix benx ninh nyei mienh, ninh mbuo zorqv mbuo nyei mbuox faaux jienv wuov ziangh maengc daan aqv, dongh mv kang aqv. Da'faanh haaix dauh aengx siang-yungz jiex yiem Singx Lingh, yiem Tin-Hungh wuov yungz jiex, siang-zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dongh naaiv mbuo gengh siang-yungz jiex nyei mienh, mbuo ziouc maaih mbuox yiem jienv ziangh maengc daan. Taux ziangh hoc Ziouv oix heuc meih nyei mbuox, heuc ndaangc fai heuc nqa'haav, yiem meih cuotv seix norm hoc haaix dauh cuotv ndaangc, haaix dauh hiuv ndaangc heuc wuov dauh ndaangc. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo ganh oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo se siang-yungz jiex mi'aqv fai, zoix yungz jiex mi'aqv fai, mbuo maaih Ziouv nyei maengc mi'aqv fai, mbuo nyei nziaamv-fei nyei zuiz wuov duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mi'aqv fai. Se gorngv duqv Yesu nzaaux liuz, naaiv za'gengh longx haic. Meih mv seix mienh da'faanh meih nyiemc mv nzunc zuiz, dongh waac daauh kang zuiz, da'yietv nyungc zuiz dongh mbuo nyiemc liuz ziouc haih zoux duqv sung nzengc. Liuz mv kang zuiz naaiv meih nyiemc liuz, meih yietc liuz yietc seix sung mi'aqv. Liuz deix hnoi mbuo oix zuqc hnoi-hnoi nyiemc, zanc-zanc nyiemc nyei zuiz se benx mbuo zoux nyei caqv-bouc zoux dorngc, gorngv dorngc nyei, hnamv dorngc nyei, dongh mbuo yiem laamz nyei maengc hnoi-hnoi oix zuqc buangh, hnoi-hnoi oix zuqc zoux wuov. Dongh mv nyungc zuiz se mbuo nzunc-nzunc hnoi-hnoi zanc-zanc oix zuqc nyiemc. Mv nyungc zuiz se bun mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh nyei maengc nqenx jienv nqaeqv jienv, bun Ziouv mv haih ceix fuqv mbuo nyei maengc. Mv baac ziangh maengc, dongh wuov mbuo nyiemc da'yietv kang mbuo nziaamv-fei nyei zuiz, mbuo duqv njoux liuz, mbuo gengh yietc liuz duqv njoux aqv. Dongh mv nyungc zuiz nyiemc yietc nzunc liuz dorngx yietc liuz sung. Yesu njoux liuz mbuo, ninh mv zorqv nzuonx, ninh bun liuz ninh yaac mv lorz nzuonx. Hnangv naaic nor Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mv siang-yungz jiex, mv duqv gorngv bieqc tin-dorngh nyei guoqv aeqv, buatc zungv mv duqv buatc naaiv. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Mv haih duqv buatc mv zeiz gorngv mv duqv bieqc oc. Buatc zungv mv duqv buatc naaic, mv duqv gorngv taux bieqc aqv. Bieqc naaiv daaih mv maaih buonc aqv, gauh yietc fatv aqv. Mienh muoz-doic, naaiv benx nzauh haic nyei sic. Se gorngv mbuo yietc seix nyei baaux nzung, yietc seix nyei hoqc Ging-Sou, yietc seix nyei daaih leiz-baaix taangh, mv baac mbuo mv gaengh zoux mv kang, longc jienv jiex mv kang dongh zoux bun mbuo maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Naaiv benx nzauh haic nyei sic, gengh aqc duqv hnamv nyei orqc. Mv dungx bun mbuo piatv mv kang mienh seix, yaac mv dungx bun mbuo piatv mv kang sic. Naaiv se benx gamh nziex nyei. Piatv liuz mv kang nor, yietc zungv piatv nzengc mi'aqv nyungc wuov. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx liuz ninh nyei mienh, mbuo maaih mbuox faaux jienv yiem ninh nyei ziangh maengc daan liuz nor, Singx Lingh ganh oix zoux dingc zinh tengx mbuo nqaapv jienv yienx, bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei mienh. Taux ziangh hoc ninh nzuonx daaih, ninh ziouc oix dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Dongh ninh laengz nyei yietc zungv mbuo ziouc duqv siouc nzengc aqv. Mv baac se gorngv meih nyei mbuox mv gaengh duqv faaux nor, naaiv Ging-Sou gorngv taux haaix yaac mv maaih mbuo nyei buonc, weic zuqc mbuo mv zeiz ninh nyei mienh. Ging-Sou laengz nyei yietc zungv nyei waac se bun sienx kaux ninh nyei mienh. Hnangv naaic nor, da'faanh mbuo mv zeiz sienx kaux ninh nyei mienh nor, mv deix waac laengz daaih yaac tengx mv zuqc, yaac haaix jangx mv zeiz mbuo nyei buonc, mv guen taux mbuo wuov nyungc wuov. Liuz Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Zuqc zoi njiec douz-koiv, mienh muoz-doic. Mbuo ganh hnamv mangc gaax koiv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei jangv, ninh nyei wuom ndongc haaix nyei ndo, wuom-laangc ndongc haaix nyei beqv. Daan wuom mv jorm nyei ga'naaiv mbuo ndortv njiec mbuo zungv naanh noic mv duqv maengc cuotv, zeiz nyei saah? Jangv gorx mbuo yietc mueic mangc jomc nzengc zungv mangc mv buatc, mangc mv taux dorngx. Se gorngv aengx benx douz-koiv naaiv ndongc haaix nyei gamh nziex. Se gorngv deix wuom naaic benx douz daaih, njungh-njungx nyei buangv naaic nzengc mingh. Wuom naaic mbuo corc caaiv dangh baav duqv nyei, douz naaic mbuo caaiv dangh mbuo caaiv mv duqv. Naaiv gengh kouv nyei. Hnangv naaic nor Ziouv oix bun mbuo mouz laanh mienh faaux mbuox yiem ninh nyei ziangh maengc nyei daan. Taux ziangh hoc ninh ziouc heuc mbuo yietc laanh yietc laanh nyei mingh caux ninh yiem. Naaiv benx mbuo za'gengh oix zuqc hnamv taux nyei dorngx. Weic zuqc mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo baamh mienh, mbuo ganh hnamv daaih oix zuqc lorz mbuo nyei za'eix. Mbuo mienh nyei za'eix camv nyei. Mv baac mienh muoz-doic, jangx jienv tin-dorngh guoqv maaih nduqc norm hnangv, mv zeiz maaih ziex norm nyei. Mv gunv ga'hlen nyei mienh hnangv deix nor gorngv, hnangv deix nor njaaux yaac baac, ninh mbuo nyei za'eix maaih haaix nyungc? Meih nyei fiou nyei jauv, meih zoux nyei jauv, caux meih daanv nyei jauv yietc zungv za'gengh zien koi duqv tong nyei fai? Se gorngv koi duqv tong nor, Yesu ganh mv zuqc njiec naaiv baamh gen, mv zuqc siouc duqv ndongc naaic nyei kouv, mv zuqc njiec daaih zoux deix ndongc naaic nyei nyaiv, ndongc naaic nyei aiv nyei gong, ndongc naaic mbuo mienh mbuo ganh mbuo zungv haiz hnamv liuz mv haih zoux mv duqv. Mv baac Yesu zoux duqv nyei weic haaix diuc? Weic ninh oix caangv mbuo nyei wuonh duqv njoux daaih mingh caux ninh yiem baengh orn nyei dorngx. Weic zuqc yiem wuov se benx njien-youh nyei dorngx. Ninh gorngv, yiem wuov deic-bung se benx a'hneiv haic nyei dorngx, mv maaih you-nzauh, mv maaih mienh zuqc yiem wuov nyiemv, mv maaih haaix dauh zuqc mun. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Dongh naaiv Ging-Sou se daaih oix bun mbuo maaih mbuox faaux jienv ninh nyei ziangh maengc nyei daan. Dongh meih yietv zoix yungz jiex, dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh buon naaic meih nyei mbuox ziouc liemh zeih fiev jienv yiem ziangh maengc daan mi'aqv. Mv zeiz ei jienv zoux. Se gorngv mbuo ei jienv ga'nyiec nyei leiz-latc zoux, mbuo zoux douc mbuo kouv, zoux douc mbuo nyei noic nzengc, zoux douc mbuo haiz mv maaih qaqv, zoux douc mbuo haiz tuix bouc, zoux douc mbuo haiz la'faanh nyei zoux aqv, oix dingh aqv, sueih binc aqv. Se gorngv hnangv nor zoux nor gengh aqc nyei. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en se njoux mbuo nyei lingh wuonh naaic baeqc baeqc njoux. Mbuo ziouc wuov sienx hnangv liuz baeqc baeqc duqv daaih. Se gorngv ei gorqv-mienh zoux gorqv-mienh duqv nor, hnamv daaih mbuo baamh mienh mv maaih mbu'ziex dauh, fai daaih mv maaih yietc dauh aqv. Weic zuqc hnamv daaih mv maaih haaix dauh haih zoux lorqc. Ih hnoi yie zoux duqv longx 90 lengh nyungc, mv baac aengx maaih ziex nyungc dongh yie zoux mv duqv, zoux mv taux. Dongh mbuo zoux mv taux nyei naaic, Yesu tengx mbuo zoux mi'aqv, div mbuo mi'aqv. Haaix norm dorngx yaac baac, da'faanh maaih mienh div mbuo liuz nor, mbuo ziouc mv zuqc zoux zeiz nyei saah. Hnangv yie qiemx jienv gong, ih hnoi yie mv duqv kungx, yie mv mingh jaauv gong, mv baac da'faanh yie hmuangv doic haaix dauh duqv kungx ninh mingh div yie, tengx yie jaauv liuz nor, norm gong sung mi'aqv. Njang hnoi yie mv zuqc mingh, dieh norm leiz-baaix yie mv zuqc mingh, dieh hlaax nyieqc yie mv zuqc mingh, dieh hnyangx yie mv zuqc mingh, weic zuqc maaih mienh div yie jaauv liuz aqv. Ninh jaauv div yie sung nzengc mi'aqv, yie mv zuqc mingh zoux. Dongh naaiv, meih ganh zaah mangc gaax meih nyei mbuox faaux mi'aqv fai? Duqv faaux jienv nyei fai? Taux ziangh hoc mingh taux wuov bung, fin-mienh heuc mbuox nyei ziangh hoc meih nyei mbuox yaac yiem wuov nyei fai? Se gorngv hnangv nor za'gengh longx haic oc. Se gorngv mingh taux wuov muangx ndongc haaix lauh yaac mv haiz mbuo nyei mbuox cuotv daaih, naaiv za'gengh benx gamh nziex, benx ndau waac gengh gamh nziex haic nyei sic. Mienh muoz-doic, mv dungx zuov taux piatv ziangh hoc, mv dungx zuov taux zaih maanz jiex ndaangc mingh, jiez guaan mingh nor, a'duqv mv haih noic mv duqv nzuonx daaih. Ih zanc meih caux se yiem naaiv, meih caux muangx duqv haiz nyei. Naaiv meih ganh oix zuqc dingc hnyouv benx ninh nyei mienh, zorqv mbuo nyei mbuox bieqc ziangh maengc daan mingh tiuv cuotv yiem da'nyeic kuotv wuov bung mingh. Mbuo mv zuqc mingh wuov siouc kouv, weic zuqc mbuo nyei mbuox yiem haaix bung, mbuo ziouc mingh haaix bung yiem. Dongh naaiv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox mv yiem ziangh maengc daan, yietc zungv zungv njiec yietc norm dorngx hnangv. Hnangv nor nor mbuo mv oix benx dongh wuov njiec douz-koiv wuov deix. Mbuo zuqc hiuv dingc gorngv, yie za'gengh hnangv nor sienx mi'aqv fai? Yie za'gengh duqv zipv mi'aqv fai? Yie gengh siang-yungz jiex mi'aqv fai? Hnangv jiex daaih mbuo gorngv jiex oc, se gorngv yungz yietc nzunc nor, daic i nzunc. Mv baac se gorngv daic i nzunc nor, mbuo yungz yietc nzunc mbuo daic. Mbuo mv zuqc hnangv maaih deix ninh mbuo gorngv sin zaangc daic liuz dangh wuonh mbaeqv aengx kouv yietc nzunc se dorngx daic mi'aqv wuov. Mv baac se gorngv mbuo yiem maa ga'sie yungz nzunc, mbuo yiem Singx Lingh yungz nzunc, mbuo nyei sin zaangc daic nduqc nzunc hnangv. Liuz mbuo nyei wuonh mbaeqv yietc liuz duqv njoux wuov, naaiv se jienv haic nyei dorngx oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo ziouc mingh caux mbuo nyei Ziouv yiem. Mbuo benx haaix dauh nyei fu'jueiv, mbuo ziouc mingh caux wuov dauh yiem ninh nyei biauv. Tin-dorngh Diex nyei biauv se mbenc liuc leiz ziangx zipv ninh nyei naamh nyouz, mv zeiz haaix dauh oix mingh ziouc mingh duqv. Mv zeiz ninh nyei mienh, mv zeiz naamh nyouz, mv zeiz ninh fu'jueiv, mv maaih leiz mingh yiem norm dorngx. Naaic gaax meih faaux mbuox mi'aqv fai oc? Hnangv naaic tov Ziouv ganh tipv qaqv bun meih, yaac tengx bun meih haih hnamv duqv tong. Mv gunv mbuo sienx nyei mv sienx nyei, mbuo lomh nzoih tengx jienv corngh, tengx jienv hnamv liuz, Mangc gaax haaix diuh za'gengh zien nyei mbuo horpc zuqc ei za'gengh nyiemc zien nyei zoux, mbuo mv zeiz jiuv a'nziaauc nyei sic oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaiv ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaac, maiv gunv naaiv ndau, haaix norm deic-bung yaac maiv nzoih. Maaih deix mienh muoz maiv hiuv Tin-Hungh, maaih deix se hiuv duqv nyei, corc maiv oix goiv hnyouv daaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix, haaix liuz kuv fienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuh nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh haih hnyouv yietc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh dienx nyei, yie mbuo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh njien-youh yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.